Ikalon lé aneuk Jabir. Iwoe rumoh, ipraktek bak adék. Ipeugah bak adék, "Hai adék, ayah bunoe keusiah, kalon droeneuh sie kaméng meunoe, kalon sie jih lôn, lôn praktek, rupanya ka beutôi." Beungéh Jabir, ucok sikin ceudeuk bak takue jih, ban dua teunang. Tanyoe peurangok ka lagée nyan. Meunyoe tanyoe meuseujid, mugée baiték, barubah honda, Anco baiték 10 boh, nyan ban saboh reuga han jeuet tueng lé, tapleue bandum, nyan peurangon treuk meunyeusai treuk. Di Jabir rupanya lagée nyan keujadian lé. Geucok peudeueng ceudeuk bak takue aneuk saboh ban dua ka seungab. Watée ka seungab geucok ija peutéh geutôb idéh likot. Trok watée pajoh khanuri geujak Rasulullah, geutanyong lé Nabi, "Hai Jabir, baroe nyan na aneuk gata lagoe?" Ho ka hana Rasulullah ka teungeut, jak pugoe hana mangat tapajoh khanuri, hana aneuk miet. Ka pikeran Jabir kiban jak pugoe ka meuninggai. Geudeusak lé Rasulullah sehingga geujak pugoe hana sé. Geupeugah geubuet, "Ya Rasulullah, hana lé aneuk miet lôn bandua." Ho ka meuninggai. Pakon meuninggai? Hai bunoe lôn sie kamai kalon lé abang. Watée kalon lé abang, iwoe jih jak praktek bak adék, ka putôh takue adék. Lôn woe lôn, lôn kalon aneuk nyang ubit ka putôh takue, beungéh lôn, lôn peuduek bak jih, bak takue jih saboh treuk, bandua ka meuninggai. Beudôh Nabi geujak u likot geukalon, ka tutôb ngon ija putéh darah ka meukubeue. Geupruh-pruh lé Nabi dua goe saho ka meusambong lom takue. Ka udeb keulayi aneuk Jabir. Nyan Nabi geutanyoe jeuet geupeu-udeb ureueng maté. Tapi hana soe peugah kana deungon ikheun pangulée rasul, nyan ka itamong mandum hana kheun pangulée rasul. Keucantikan nyang sabe-sabe geutanyoe peugah, keucantikan nyang na bak Nabi Yusuf. Kon nyan nyang sabe peugah tari that Nabi Yusuf. Nabi geutanyoe luar biasa tari. Tari Nabi geutanyoe luar biasa, leubeh hayeue bak tari Nabi Yusuf. Segala bidang Nabi geutanyoe ikôt. Allah han salah piléh keu pangulée. Nabi geutanyoe nabi nyang paleng hebat. Teungku-teungku nyang berbahagia. Oleh karenanya wajarlah di saat buleuen Maulid di mana umat Islam berada, baik di nanggroe Aceh, di Jawa dan di luar nanggroe, dengan cara yang tertentu masing-masing mereka memeriahkan uroe lahé Nabi. Mungkin tanyoe di Aceh uroe nyoe, nyoe lagée nyoe cara. Bak laén-laén cara nyang memperingati uroe lahé Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan. Kemudian, meunyoe takalon dalam segala bidang perjuangan Nabi, baik dalam medan perang dan dalam hal-hal yang lain. Nabi terjun lam prang droe geukeue. Sahabat ilikot Nabi keue. Itanyoe kadang kon lagée nyan. Aneuk miet ikeue tanyoe ilikot. Karena di aneuk miet hana jiteupeue maté. Itanyoe leupah yo teuka maté. Padahai adak hana lam prang maté cit. Teuma teungku-teungku nyang berbahagia, Aceh udeb dalam prang siumu masa. Siumu tadeungoe seujarah Aceh sabe udeb lam prang, mulai lam Belanda, lam Jepang, sampai troh lam saah baroesa nyoe barô seungab lé. Teuma teungku-teungku nyang berbahagia, meunyoe muprang memang ureuëng Aceh luar biasa peugah. Peue ureuëng Aceh nyoe hana geuteupeue maté geuteupeue, tapi lam muprang luar biasa peugah. Tapi sayang ureuëng Aceh teungku, watée saah ka beuralih peuprangan, beurjih kon prang seunjata lam budé, lam aneuk budé geujak lui geujak lôb. Uroe nyoe beuralih peuprangan keupada peuprangan politik. Nyoe ureuëng Aceh mulai talo bacut-bacut. Pakon ureuëng Aceh talo lam peperangan politik. Nyoe teungku-teungku nyang berbahagia, igob gohlom tuwoe seujarah lam masa Belanda. Dyah Peureudée Trieng ngon Pèng Grik. Awai lam masa Belanda, benteng ureuëng Aceh Peureudée Trieng. Han ék tike lé Belanda. Dimita cara Peureudée Trieng beugleh, dirôh Pèng Grik keunan. Lam seukleueb-seuklab beudôh ureuëng jak cah Peureudée Trieng, piléh Pèng Grik. Nyoe uroe nyoe atra nyan sampoe uroe nyoe mantong meunular. Nyoe keuh teungku-teungku nyang berbahagia. Uroe nyoe teungku, meunyoe beureujeih kan geutanyoe teuh tajak barangkaho nyang yo geutanyoe keu gob. Teuh tajak barangkaho. Keu gob ya teuh. Uroe nyoe nyang yo teuh kan keu gob lé, keu droe teuh ya teuh uroe nyoe. Keu droe teuh ya, kon keu gob. Meunyoe keu gob mangat tapike nyoe keu droe teuh ya. Pakon? Geutanyoe watée ka jipreuk Pèng Grik nyan han lé beusatu lé. Nyoe keuh. Awai teungku teuingat lôn tuan, watée ureuëng nyoe mantong tingkat Teungku Abdullah Syafi'i dan ureuëng-ureuëng laén. Lam aneuëk budé geujak, rukok ureuëng nyoe sibak, jeuet geupiep peuet. Sibak rukok 10 droe ureuëng asé geupiep, geupiep dua goe sapo. Uroe nyoe teungku ka taéh ateueh kaso, ka taéh moto barô. Hana lé. Nyoe seuluruh Aceh kon inoe. Meunyoe neujak bak kamoe Pidie leubeh parah lom. Pakon teungku-teungku nyang berbahagia, barosa gubernur tanyoe Irwandi jeuet jidrop. Peue gubernur laén hana salah? Dum salah. Tapi pakon gubernur tanyoe jeuet jidrop? Tanyoe hana lé beusatu. Watée ureuëng nyan ka hana lé beusatu, geutanyoe seundiri jeuet keulawan. Kadang-kadang watée tajak, ho tajak, meunyoe beurukon teuingat nyan gampông nyan, nyan ureuëng droe ramé, hana yo. Tapi watée tajak uroe nyoe nyan gampông nyan ureuëng droe, tapi ka jeuet ureuëng gob. Ayo. Contoh lôn peugah. Bendera tanyoe PA, bendera PNA ya. Di ureuëng PNA meunan cit keu bendera PA ya, cit keu bendera, kon keu ureuëng ya, keu bendera ya. Nyang seut tajak malam-malam paih meugok moto. Roh tapiôh, watée tateungoh watée bendera PNA ya teuh hana PA. Nyan hana jeuet dong na. Keu bendera ya. Mai tanyoe sabe keudroe-droe ka ya, iga peue urusan ya itu tanyoe. Kalon gubernur Papua pakon ka salah han jeuet sidang, karena ureuëng gampông kompak han jeuet sidang, meunyoe sidang inan sidang, han jeuet sidang u Jakarta. Kompak ureuëng gampông. Itanyoe ka meunan sikap geutanyoe, meunyoe idrop nyan kon ureuëng tanyoe, padahai ureuëng tanyoe, tapi kon lé tah tanyoe, bah idrop keudeh. Nyan sikap geutanyoe nyoe nyang palong. Nyoe lôn kheun. Meunyoe lagée nyoe sikap geutanyoe ureuëng Aceh, sikap tanyoe gah peucah blah sampai trép peucah blah, jeuet neukalon beuh meunyoe teuudeb. Nyoe tanyoe beureukan kuburan-kuburan ureuëng GAM nyang ka takheun nyoe nyang ureuëng syahid. Nyang kuburan ureuëng GAM syahid dalam prang takheun lé tanyoe. Saboh saah nyang kuburan nyan itoh ié até gob até kuburan, cit kalon. Meunyoe geutanyoe hana beusatu. Tanyoe kadang-kadang sabe keudroe-droe meupoh-poh meunyoe beureujeih ngon gob. PA ngon PA kadang meupoh-poh. PA ngon PNA ka takira musoh. Padahai bandum ureuëng GAM. Itanyoe pun meunyoe ka hana paih lé nyoe, teubiet jak ho laén, peubuet ho laén. Nyoe pat kana gohlom seuleusoe. Teuma ka ateueh phon ideh mulai lagée nyan, trok bak tanyoe lagée nyan. Ateueh phon pih ureuëng chik, tanyoe pih lagée nyan cit. Maka hana teupeue peugah. Di ureuëng chik tanyoe ideh. Di gubernur tanyoe awai, Doktor Zaini, geuh nyang peugah saboh syekh. Di Apa Karya Saman, geuh nyang pih saboh ôn. Nyang maksud di ureuëng nyan, nyang beutôi nyang keu geuh nyan mandum, di ureuëng laén bandum salah, tanyoe pih lagée nyan. Padahai kon sabe takalon dalam lam TV le deuh. Singa binatang nyang paleng juah dan binatang nyang paleng rayeuk. Serigala ubé na sagai. Tapi pernah deuh lam TV nyang bahwa serigala ya sép crok singa. Padahai meunyoe teupuek lé singa nyan, saboh-saboh habéh. Tapi karena kompak hai jijeuet. Kompak, ubé na serigala nyang ubé-bé musang nyan ditiup singa. Payah plueng singa. Nyan keusatuan, keukompakan. Tanyoe uroe nyoe hana lé. Tanyoe aneuk miet peubrok ureueng chik, ureueng chik peuphèk aneuk miet, nyoe keubuet ureueng. Mai tanyong, idroen Teungku peue GAM, ilôn lôn mat beudé hana. Hana lôn mat beudé, lheueh dum lam dayah. Tapi adak hana lôn mat beudé, seukira hana damé mungken hana lé cit. Seukira hana damé meuseu meupadum buleuen treuk, seucara adat hana lé cit. Kai keureuléng-keureuléng, teuma lôn mat beudé hana. Tapi weueh até lôn, bahkan lôn teulebat lam GAM. Karena watée lôn deungoe peunerangan-peunerangan GAM, pembicaraan, tujuan peperangan untuk menyelamatkan bangsa dunia dan akhirat. Untuk menyelamatkan bangsa dunia akhirat, teuntée dua peue ekonomi rakyat beudeb, agama beugöt. Maka lôn teupeungaruh deungon GAM. Sehingga teungku-teungku nyang berbahagia, lôn tamong. Mah hana kamoe, hana lôn mat beudé, dayuh mat beudé pih hana trok hubon. Tapi uroe nyoe nyang weueh até di rata bansa boh Aceh tangieng Teungku, nyang meurokon ureueng nyan geukat timphan saboh dua geuh, uroe nyoe ka meureuga-reuga bosu. Uroe nyoe kadang-kadang ka meumat-mat parang, dua beurokon saboh rukok 10 butir. Nyoe Teungku. Meunyoe lagée nyoe terus-menerus, nyoe hana peue neuharab. Nyoe leubeh-leubeh uroe nyoe PA gadôh lagée gadôh éh lam ie. Kadang-kadang biasa lôn peugah nyoe deh, kanto wilayah. Nyoe meunyoe lagée nyoe keuadaan geutanyoe beusatu, maksud jih peucah blah, nyoe kanto wilayah payah peusiwa keu supermarket. Ma meunyoe tanyoe tasiwa kanto gob, laju pulang. Teuma weueh até, 30 thon peujuangan hana sapeue na nyang deuh. Teutajak u Jakarta, teutakén beundera hai teutakén. Pakon ka itupat keuleumahan geutanyoe Aceh. Geutanyoe Aceh, meuseue ba nyang awak PA ba beundera. Na ureueng laén, ureueng Aceh, ureueng peujuangan cit, bah geuba jih. Hana dukung jih. Seubeuna jih beundera nyoe beundera ureueng Aceh, tapi jih ureueng Aceh karena laén partai, hana dukung. Maka di Jakarta pih dukung. Ih, main-main gadôh. 30 thon peujuangan, korban nyawöng, korban harta, jiteun rumoh dan sebagainya. Beundera han keumah teupeu. Maka cukôp weueh até. Bék lé takheun merdeka, jih ka tôb bab ilée nyan. Beundera nyang ka lheueh disahkan han item teuken. Nyan kiban hi geutanyoe. Pakon? Karena geutanyoe hana kompak lé. Isinoe di Aceh lam peujuangan meucé-cé gatéh. Nyoe keuh teungku-teungku nyang berbahagia. Ci bersatu keulayi. Nyang ka u likot, nyang ka bersalah bék lé ingat. Langkah baru, ikat persatuan keulayi. Beuka keulayi. Bék di angén gob ka ék moto. Na aneuk miet mantong nyang mantong duroe ukam lam phai hana icui lom. Na ureuëng mantong nyang u rumoh hana umpat. Ureuëng ék moto sidroe dua nyan memang wajar. Ka hék beureukat, ka geuék moto, bah meulayeue-layeue lé dan. Tapi tujuan geutanyoe beutroh bak tujuan. Ka han meurdehka nanggroe, bendera beujeuet tapeuék, nyoe kon jukôh até, teumilat tapeuék bendera lam kantô. Milad, watée milad GAM, ulang tahun GAM. Beuet Desember, beuék bendera bak lam kantô PA bék putôh lom. Mui luwa kantô hana tapeuék. Bék lé takheun bak kantô lé. Luwa kantô droe hana tapeuék bendera bintang buleuen. Mungken cukôp weueh até. Nyan bandum sumber jih bak geutanyoe. Karena geutanyoe lam peujuangan, uroe nyoe hana lé menyatu. Saboh-saboh syekh saboh. Ha, beuntuk muna, muna keudroe. Hai tanyoe muna pih, meuseu muna. Watée tateumuna hana dana kiban taneuk peugah keugiatan. Taneuk peugah hana péng bak soe taneuk peugah. Sehingga bandum keugiatan-keugiatan maté. Di ureuëng nyang ka na péng hana that ingin lé keunan. Nyoe faktor bandum. Jadi oleh karenanya, teungku-teungku yang berbahagia, uroe nyoe geutanyoe taduek taperingati uroe lahé Nabi geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka han ék 100% tamumat bak peujuangan Nabi, contoh inan tadi. Meunyoe inan contoh, mudah-mudahan nyoe tanyoe sabe tahafai. Al-jama'atu rahmatun wal firqatu adzabun, bak babah. Tanyoe meupaké yue keudroe-droe. Al-jama'atu rahmatun, nyan lôn deungoe bak ureuëng GAM. Wal firqatu adzabun, nyan bak ureuëng tanyoe hi lôn deungoe. Tapi nyan lagée buet droe nyang ukeue-ukeue nyan kan saya ni. Makiban cara. Nyang keujeuet teungku-teungku, seumeunae jih, ilôn ureuëng sam hana salah ka lhée goe ngon nyoe, sehingga ka malée bak lôn peugah haba. Hai watée tapeugah haba ka tasot payah tapeugah, tasot sabe-sabe. Lhée goe ka. Tapi oleh karena ureuëng lôn tuan, cuba atur. Kiban cara nyoe geutanyoe nyang ka salah, nyang ka leugot salah cara. Nyang salah nyan cok keu peudoman. Pat salah gisa u likot. Inoe salah peurbaiki. Bék lé lagée nyan salah. Ukeue bék lé lagée nyan. Nyoe nyang hék kon nyan. Meunyoe aneuk miet tanyoe adak idéh pih jih si lagée nyan. Bak lagée nyoe göt prang lom nyoe. Nyan aneuk miet nyang hana teupeue na. Teuôt lé ureuëng nyang ka na deumbeuet, bék ka karu lé. Di aneuk miet nyang ié mantong rubong nan lakoe lam pai, ka kueh beudé lé meunyan pat hom, ka kueh pat hom, nyan dum subueng. Man meunyoe nyan bahasa, pajan tapreh na beusatu. Maka lôn teuingat peusan Abu Kuta watée geuseumeubeuet, peusan Abu Blang Bladeh almarhum, Allahumma yarham. Tulông peugah bak ureuëng-ureuëng nyoe, meunyoe geuneuk proses Aceh, bék lé cara muprang, bék lé cara maté ureuëng. Man kiban cit, nyoe kheueh lagée nyoe. Nyang ka geubi partai lokal nyan peuseulamat dan beumeusatu geutanyoe. Bék lé maté ureuëng. Sabab meunyoe maté ureuëng nam goe maté ureuëng teuk lagée nyoe cit. Meuseu prang lom, lagée nyoe cit. Mai teungku nyang maté, hana ureuëng nyang hana nyang maté. Teuma yo keu maté, kon han maté. Yo keu maté, amalan nyang teurimong gohlom na. Sabab teuh maté, kon lheueh maté lagée bak pisang brok ju keudroe. Cuma nyoe partai Aceh nyang ka geubi, nyang ka iteken ka disahkan, nyoe peuseulamat partai Aceh. Jaga beugét partai Aceh. Cara peuseulamat, bék meukeureuléng keupada 50 ribée. Sabab nyoe nyang bahaya. Meunyoe oh 50 ribèe nyan, pancô rupeue. Uroe nyoe tanyoe kompak lam PA. Singoh watèe peumilihan ijak gob nyang kon PA, 50 ribèe sapo jeuet.